ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan kita sabarataan bisa menjadi umat baginda Rasul yang soleh dan solehah dan mendapatkan syafaat dari baginda Rasul. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin. Babu dzikril mauti wal isti'dadi lahu. Bab menyebutkan tentang kematian dan persiapan untuk mati. Ini sesuai dengan permintaan, temanya kisah mati. Cocok aja kalau panitia. Anu guru masalah mati jarang dipandirakan. Nah, ayo aja jalan gitu. Bagus sih ya kalau bagus saja. Baik ingat mati ini bagus. Ini ulun ambil dalam kitab At-Tadhkirah Imam Al-Qurtubi. Sebab At-Tadhkirah Imam Al-Qurtubi ini kitabnya khusus memang ke situ. Mulai kita sebelum mati, persiapan hendak mati, sakaratul maut, sampai alam barzah, alam sampai ke akhirat, sampai surga atau neraka. Itu kitab At-Tadhkirah. Makanya At-Tadhkirah itu artinya nang maingatakan. Nah, bahasa kitanya At-Tadhkirah itu nang maingatakan kita. Nyakan kita ini kadang-kadang bisa kada ingat. Orang jadi hantu tuh tau lah ya. Gara-gara kada ingat mati. Maksud ulun tuh paham kada pian? Maksud ulun itu nang jadi hantu tuh lain nang hantu pocong tuh lain. Kelakuan membala itu nah, paham lah pian kelakuan membala. Bala itu bahasa Arab. Bala ya kalau Allah madfa'annal bala wal waba, bala kelakuan membala. Bagus benar bahasanya tuh lah. Kelakuan tuh bakalan membikin dapat musibah. Bala itu kalau kelakuan membala jadi hantu masalahnya. Nya orang hidup tapi kelakuan kayak orang kayak hantu. Maksudnya tuh kayak setan. Jar kita orang Banjar kayak hantu kelakuan. Ada anak halus lewat di muka disipak. Wah, nangisnya. Dijaga. Awakan tato sembahyang ada suah. Puasa maginnya. Mikirkan aja lah, kada zakat dari duitnya. Sudah miskin, jagau paharatnya kada sembahyang. Nah, nangkain ini bagus pian ingat mati. Supaya apa yuk? Baik ingat mati juga kena. Nang ayo kalau nang preman mati juga, nang kada preman mati juga, nang sugih mati juga, nang kada sugih mati juga, nang presiden raja mati juga, menteri mati juga, anggota dewan yang terhormat mati juga. Bah, siapa madahkan? Siapa yang menolak mati? Menolak mati kada ada yang menolak mati, pasti terjadi ya kalau itu realita itu kada kawa. Kafa bil mauti wa'idha, cukup ujar. Kafa bil mauti wa'idha itu apa? Hadis kah? Hadis kalau salah ya. Kafa bil mauti wa'idha, cukup ujar Nabi mati itu sebagai penasehat. Nah. Jadi nang membala tadi, nang kada sembahyang tadi berpikir-pikir aku mati membawa apa? Dipukuli malaikat dalam kubur habisam. Nang kisah kayak Saranjana juga. Aduh lo pocong-pocong banyak banar. Guru melihat juga, ayo tahu juga tapi banar Saranjana. Ini kan ada promosi lah, ada promosi film ini. Pocong banyak bener gue keluaran dari Banyu gara-gara ambil mandau.
Mati juga. Ayo kalau bah mun kada mati apalagi mati bertahan dia. Nang sugih na miskin. Jadi amunnya tuh lah sudahnya kada sugih di dunia. Amal kada ada pulang apa dan dibawa. Oh mah ini dasar bujur bala, kelakuan membala dapat bala. Ya kalau kelakuan membala itu artinya kada karuan tampuh, kada mengatakan agama lagi, kada mengikuti aturan syariat lagi, itu mah membala kelakuannya. Dikit-dikit orang dipukuli, dikit-dikit orang ditipu, dijolimi, oh kayaknya menyakiti orangnya gawian, membala benar. Masuk apa yuk contoh-contoh yang macam-macam membala nih ngalihai menyanyangit gitu terus orang kada salah dipukul. Nah jadi kalau ingat mati ini dan ini memang apa ngarannya cukup ujarnya cukup artinya ibaratnya itu lawan masalah mati itu kada usah lagi mencari dalil-dalil yang lain. Mati itu nah artinya kalau sudah mati itu kada mungkin mati sekedar kayak itu aja, kada ada pertanggungjawaban. Kita ini percaya Tuhan masalahnya. Kalau sudah kita percaya kepada Allah, kepada Tuhan, dipertanggungjawabkan apa nang kita gawi. Mun banyak berpikir ke sini pian. Nih nang jadi hantu tadi ampeh jadi hantu. Nang rajin sembahyang tambah rajin. Makanya jar Nabi sawu supupakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah wa sallu salatan muwaddi'. Nah, itu Syekh Ismail Adawi, Imam Masjid Al-Azhar, bila setiap hendak sembahyang itu dibaca sidin sawu supupakum ya sidin. Sawu supupakum 3 kali sidin tuh. Sawu supupakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah wa sallu salatan muwaddi'. Itu sidin. Artinya apa yuk? Luruskanlah, rapatkanlah barisan sholat, diulang berapa kali itu, dan sholatlah sholat perpisahan. Sholat perpisahan itu artinya sholat terakhir mati. Amun orang tuh sholat mengganang nih kayaknya nih sembahyang terakhir nih, kira-kira bagus lah pian sembahyang. Paksa bujur-bujur, pacakan mati, mudah-mudahan sholat yang terakhir nih barang husuk sedikit. Ya kalau bahari-bahari ada tahu lagi sudah apa-apa kan dipikirkan dalam sembahyang, dalam sholat. Nang ini barang sholat yang terakhir yang mudah-mudahan nih tak baik barang, kenapa yuk bakalan terakhir ini kayak itu sholat dan muwaddi', sholat perpisahan, sholat terakhir anak mati. Itu Nabi menyuruh bila kita sembahyang itu ini sembahyang terakhir nih, itu tuh kita bayangkan sembahyang terakhir. Jadi kita bujur-bujur itu berguna benar. Kalau kita tuh mengingat mati itu berguna benar. Makanya nang rajin sembahyang tambah rajin lagi, nang rajin membaca Quran tambah rajin lagi, nang rajin membaca salawat tambah rajin lagi. Sebab bisa terakhir sudah membaca salawat ini, bisa terakhir sudah membaca Quran ini, bisa terakhir sudah bertasbih dan lain sebagainya. Amun membayangkan itu, nah behimat tuh terakhir mudahan kau banyak ada lagi kesempatan beribadah. Itu Nabi yang memadahkan. Sama juga mun orang tuh jadian tuh kelakuan membala dari itulah itu bagus melihat orang hendak sakaratul maut. Macam-macam ini orang sakaratul maut nih macam-macam kelakuannya. Iya kalau bagus tuh, aku kah itu juga kah atau lebih banget pada itu. Ya kalau lah ini kayak itu pang kita ini wajib percaya sakaratul maut itu bisa nyaman bisa kada nyaman. Amun dilihat akan Allah surga tak kurehing nyaman, hendak benar cepat ke situ. Ya kalau
Tapi mun dilihatakan hantu nang dilihatakan. Apa maksudnya guru hantu? Kekawanannya setan-setan hadir mau apa? Nah, ini datangan. Kan kawanku jadbuannya. Nah, iya sudah. Sama. Nah, ini maka tanda kada nyaman pasti dihatakan pulang neraka. Maginnya habis hamuknya kada hendak golek. Hamuknya kada hendak mati. Mun kawa ditinjak malaikat Israel tinjaknya. Tapi kada kawa. Apa daya? Batis roko bagar, tangan roko bagar, sakaratul maut sudah. Nah, ditarik mulai batis rohnya. Sampai keluar dimuntung gimana? Untung keluarnya. Matanya melihat gimana ajar. Roh keluar tuh dilihatinya. Wa innal aina tattabi'ur ruha, ujar Nabi. Karena mata itu melihati roh, tattabi' mengumpati. Nah, makanya ada dapang orang mati itu bepijim kayak film Indonesia. Jadi tepian film Indonesia tuh, sinetron tuh belinya mati di sini umpama bininya nih lah, lakinya atau bininya nang dirangkulnya nak mati nih jar. Ngejer. Mati kayak itu. Ada kayak itu orang mati itu. Nah, berita takutan guru yang dilihatkan di film kayak itu memang kenyataannya kalau ujar Nabi memang kayak itu. Fa innal aina mata tattabi'ur ruha, mengikutinya roh kemana nah terbang di hatinya. Makanya bebincalak. Kecuali koma mulai awal guring sudah. Untuk kisahnya lain lagi. Nah, itu keadaan orang meninggal bagus dilihati. Orang mati diilangi takziah bagus supaya kada jadi hantu kelakuan, maksudnya kelakuan ampih jadi hantu. Nang rajin beribadah tambah rajin beribadah, nah maksiat ampih maksiat. Boh, ya kalau kada, makanya bagus ziarah kubur tuh jangan disambat bid'ah, jangan disambat syirik. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha fa innaha tudzakkirukum bil akhirah. Aku jar Nabi dahulu melarang ikam ziarah kubur, tapi sekarang silahkan. Karena ziarah kubur itu mengingatkan orang lawan akhirat. Nah, lalu di kuburan duduk di situ teman dong dihatakan seorang kayak ini juga. Ya kalau makanya jawabannya apa? Salam kita tuh apa? Assalamualaikum ya ahlal kubur wa inna insyaallahu bikum lahiqun as'alullah lana wa lakumul afiyah antum salafuna wa nahnu bil athar. Kami kena pacangan umpat juga kayak pian. Mengumpati juga. Assalamualaikum ya ahlal kubur wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Lahiqun itu artinya mengumpati pian. Kami kena 4 jua jejak pian, 4 jua mati. Salamnya aja diajarkan Nabi, kita ingat lawan kematian karena kita sudah melihat orang mati kubur. Supaya apa yuk hati kita tuh kada kasar, kena lelah hendak menangis, kada keras. Lalu kena hendak beribadah, itu bagus. Bagus, mati. Nah, itu bagus mengingat mati itu. Bagus, banyak kebaikan-kebaikannya. Semangat beribadah, ampih maksiat. Itu. Jadi kada boleh madahakan orang ziarah kubur itu syirik. Ubuhan waluh, warik. Ya kada? Jero orang Sungai Keledang lain waluh guruai warik. Wow, jerun tahu wow. Waluh, warik guruannya. Buannya warik, monyet. Ubuhan pandusta. Siapa pandusta itu ya? Wahabi. Kan? Terus terang aja. Orang ziarah kubur sembatnya syirik. Di mana tahu hati orang syirik? Hati syirik tuh di hati. Ya kada? Mana orang tahu? Nabi Musa pakai tongkat, syirik lah. Orang di hati lawan Tuhan. Tuhan juga menyuruh nang melempar tongkat dilempar. Kada menuhankan tongkat, Pak. Kita tuh pegang, amun ada tongkat Nabi Musa pegang catuk, tetap kada jadi apa-apa. Coba iya. Ambil di mana tongkat Nabi Musa? Di museum. Ambil.
nggak ada tangkap orang. Ada jadi apa-apa. Nah, jadi kada syirik. Jadi syirik itu di dalam hati. Kalau memang meminta kepada kubur, meyakini kubur yang memberikan mudarat dan manfaat, nah itu kada boleh. Tapi kita datang ke kubur para aulia, orang yang dikasihi Allah, kita membacakan Yasin, membacakan macam-macam di situ. Kita menghadiahkan bacaan kita, lalu dapat barokah, kebaikan, sebab kita ini sayang kepada para aulia, lalu Allah sayang kepada kita, lalu doa dikabulkan. Itu maksudnya. Kadang menuhankan orang kubur kan ya. Menziarahi, dan mereka kita yakini hidup, berkah. Kan berkah, mereka tuh hidup di sisi Allah. Mereka tuh berzikir. Ayo, mereka tuh berzikir, tapi kan dapat pahala lagi. Tapi karena gawian mereka di dunia ketujuh lawan Tuhan, maka di dalam kubur pun ketujuh lawan Tuhan. Asiknya, kada mengurusi orangnya, asik di situ. Ini kada orang kubur merasuki orang. Assalamualaikum ya ulun nangano meninggal semalam tuh ya. Ya kalau itu di anunya bubuhan jin menarai, di bungulinya. An Abi Hurairah taqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aktiru dzikra hadimil ladzat. Ujar Nabi, diriwayatkan dari Abu Hurairah, berbanyaklah mengingat sesuatu yang menghancurkan kelezatan. Nah, ini suruh Nabi aktiru, perbanyak, berarti bagus ingat mati itu. Guru ya, jangan pang tema ceramah mati karena kami itu nangisan benang pasrah. Padahal bagus saya ya, kalau amun handak bagawi bujur takutan mati, behimat juga beribadah. Jadi apa yang digawi itu niatakan akhirat dapat pahala. Jadi kada mau sia-sia. Nabi di sini menyuruh perbanyak. Mun sudah perbanyak itu banyak ya. Apalagi jar Nabi ada dalam hadis yang lain, mawitu ampusakum qabla an tamutu, rasakanlah kematian sebelum mati. Nah, itu kalau mun tasawuf tuh lain lagi, fana. Orang fana itu kekasih Allah. Itu ada dalam kitab Sirrul Asrar karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, halaman 52. Kalau ada salah 57. Al-fani huwa habibullah. Orang yang fana itu adalah kekasih Allah. Kekasih Allah. Fana itu apa? Model merasa mati. Orang mati itu melihat kada, mendengar kada, bernapas kada, hidup kada, merasa kada ada, orang mati. Bagus kada kayak itu? Bagus. Orang mati itu adalah merasa sombong, ujub, mati. Di pulas di talinga gini kada tahunya, disambati gini kada tahunya, ya kada kayak orang mati. Maka bagus kita tuh kayak orang mati. Allah maha hidup, kita mati. Kita bila mengamalkan lawan daripada tauhid, bagus benar. Lawan daripada tauhid, Allah tuh wujud, kalau kita kada ada. Wujud itu artinya ada. Lawannya Adam tuh kada ada. Kita nang lawan daripada tauhid. Tauhid itu apa? Wujud. Sifat wujud itu sifat Allah, sifat nafsiyah. Lawan daripada wujud apa? Adam tuh kada ada. Rasa kada ada. Amalkan lawan tauhidnya tuh nah. Wujud. Qidam, kalau wujudnya Allah tuh qidam kada, nang pendahuluan tapi tanpa awalan, tanpa permulaan. Kita dilahirkan, tanggalnya sekian, matinya sekian. Nah ya kalau nih masih tanggalnya sekian kita nih lahir, matinya belum lagi, ada tahu? Karena tulis orang tuh di batu nisan, mati tanggal sekian. Nah, kalau Allah apa? Al-akhir. Allah itu yang terakhir. Arti terakhir tanpa berkesudahan. Artinya apa? Kekal. Kita apa? Hancur, binasa. Itu yang kita rasakan lawan tauhid itu nah. Allah qiyamuhu ta'ala binafsih. Kita kada kawa. Kita ini memerlukan orang, memerlukan manusia, memerlukan itu, memerlukan ini. Ya kalau
Banyak. Jadi amalkan aja sifat-sifat Allah itu, lawannya yang diamalkan. Allah kudrat, kita kada merasa kuasa. Allah iradat, kita merasa kada bisi iradat. Orang mati bisi iradat lah, anak berjalan kada kawanya. Melihat sama basar kalam, melihat, mendengar, merasa kada melihat, merasa kada mendengar, itu orang mati amalkan. Mawitu anfusakum qabla an tamutu. Rasakanlah kematian sebelum mati. Nah, bagus. Lalu apa? Tauhid. Mengamalkan tauhid artinya bagus. Makanya kita bagus mengamalkan innalillah wa inna ilaihi rajiun. Amalkan. Guru, kenapa mengamalkan innalillah? Mati dong orang. Kadang itu pang innalillah itu artinya kita milik Allah. Inna sesungguhnya kita, lillah milik Allah, wa inna sesungguhnya kita, ilaihi hanya kepadanya, rajiun kembali. Itu makna harfiahnya. Kita ini milik Allah, julung berataan, zahir batin kita milik Allah. Jangan kita merasa ampun kita, ya kada. Minta bimbingan zahir kita ini milik Allah, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, milik Allah yang di langit di bumi termasuk kita. Kita serahkan tubuh kita ini milik Allah, minta bimbingan kita taubatkan, kita istighfarkan, kita bertaubat dari kesalahan-kesalahan secara zahir. Minta bimbing kepada Allah, zahir kita, mata kita, telinga kita, semua untuk zikir kepada Allah. Tunduk kepada Allah, melaksanakan perintah Allah, utamanya sholat 5 waktu, sholat subuh utamanya. Ya Allah, nang berat itu subuh. Minta bimbingan kepada Allah, serahkan tubuh kita, hati kita kayak itu juga, minta ampun dosa hati, serahkan perkara hati kepada Allah. Mudah-mudahan Allah membimbing hati kita, zahir kita dibimbing Allah, hati kita dibimbing Allah, supaya ingat kepada Allah. Ya kalau, nah. Roh milik Allah juga, roh ini milik Allah juga, julung kepada Allah bukan milik kita. Mun sudah beratan kita julung, istighfar kita dari perasaan-perasaan yang kada nyaman lawan Tuhan. Kalau pang dapat musibah lalu ay sangit lawan Tuhan. Atau waktu sholat kada ada merasa nyaman, nah itu maksiat juga, maksiat rohaniyah kita roh. Manusia ini kan terdiri pada fisik dan roh. Manusia yang sesungguhnya itu ya rohnya itu nah. Mesinnya itu, fisik bisa aja hancur, tapi roh kada, dikekalkan oleh Allah. Roh itu dikekalkan oleh Allah, dicatuki, dianui, sakitan, tapi kada mati-mati merasakan terus. Nah itu mendapat nikmat salawasan, dapat siksa salawasan, naudzubillah. Nah memikirkan kayak gitu, ya Allah. Ini gasan ulun jualah, artinya nasihat ini sama-sama kita ulun jua, mudah-mudahan ya kita kawan meningkatkan ibadah, ya kalau lah ingat lawan kematian. Mawitu anfusakum qabla an tamutu, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sebelum kita kembali kepada Allah, kita belajar kembali kepada Allah, julung tubuh kita, hati kita, roh kita lawan Allah. Apalagi nanti sisa apa yang dibanggakan, diujubkan, disumahkan, ditakaburkan, ampun Allah juga. Mata ini namun diambil Allah, fungsinya mana bisa melihat, biar ada mata, kada kau melihat. Penyakit glaukoma itu matanya kayak sehat kayak ini aja, tapi kada melihat. Kalau orang katarak kan mungkin ada kayak model kayak putih-putih gitu. Nah itu kelihatan kada melihat, lalu kurang kabur kah. Tapi kalau nang glaukoma matanya kayak biasanya aja, kada ada kayak cacat itu, kada ada ini kayak ini jin kada ada. Nah, nih kalau kita manin masih ada bayang-bayang, itu kada ada lalu, kada ada obatnya pulang. Itu paman ulun dahulu diponis dokter, setahun paling lawas picak kedua-duanya aja. Dokter bawa ke lain lagi spesialis mata, kayak itu pulang dites sidin, dijamin bang pak aja. Ulun dulu tahun berapa yuk? Tahun 2000 kah? Lain. Tahun 92 harus bener bahari membawa paman ulun ke rumah sakit beperiksa, kesana kemari membawa. Sih lagi halus yopang, sih umur berapa lah. Bawa
ke spesialis ini. Jadi disuruh hai si paman ini babi jim disuruh ke ini nah, dianusin ke ini adalah merasa melihat lah, kada ada bayang-bayang glaukoma sih dia. Ada aja. Mak disebut gitu. Nya sebuting aja nang kada kaliha anu tuh glaukomanya tuh nang sebuting waras saja. Terus jerurun ini karena berdampak lah lawan nang sebutingnya. Sih dia nang sebuting ini paling lawas setahun juga sama juga. Picak kedua-duanya. Oh ma. 3 spesialis sudah mulai kampung. Pamannya kan bawa ke Banjar. Ulun nang manuakan antarakan kesini kesininya. Kadiam aja sih dia sudah. Kada kau dia apa-apa jerulun paman. Pian amalakan wudu aja sudah. Mudahan berkat air wudu kada picak mata pian. Dia amalakan sidin. Ayo puluhan tahun sampai tetamu di jalan Jakarta situ. Ada keluar anu keponakan sidin di situ. Kada apa-apa malah sidin talinga kada mendengar. Kada apa-apa dasar juga dokter ini. Setahun aja di sini picak. Nang saekum gitu juga setahun paling lawas jadi ya picak juga. Dua-duanya aja sidin. Nang saekum gitu juga bertiga spesialis yo di Banjar. Jurun amalakan wudu, rupanya mau sidin amalakan wudu. Dia amalakan sidin bila putus wudu, wudu jurun itu aja dia amalakan mudahan berkah juga. Alhamdulillah pian lawas ada 15 tahunan pas tamu pulang. Nah, kada picak sidin nih. Ulun kada tahu juga kisah kan ada bisa nomor telepon sidin tahun 92 mana ada telepon HP ada dejol bisi. Ya Allah lah. Ketamu bisa melihat sidin kau berjalan. Tuha sudah orangnya tinggi orangnya Tuha. Kayak kada apa-apa sidin masih. Sidin kan kada bekesah juga. Aku ni kada apa-apa mata kada dijawab bekesah kada ada kontak lagi kisah. Awas dah kada tetamu kada apa-apa. Cuma ini kada mendengar. Jadi kita pandir ke talinga sidin. Itu pulang padahal kada ada nang kisah anu ngaran orang itu hal ya Pak. Kenal tinggi orangnya enggak berjalan masih. Berarti jangan kada buta ini. Sini kada pakai sayua. Alhamdulillah berarti mangaramput juga dokter ini. Simpulannya mangaramput. Ya kalah. Nah artinya kayak itu tah. Bahwa yang ada di tubuh kita ini amun Allah ambil fungsinya habis dah. Mata bisi mata tapi fungsinya kada kau melihat. Telinga ada tapi fungsinya dicabut Allah kada diizinkan Allah untuk mendengar kada ada kau lagi mendengar. Coba waktu Covid nih mau makan rasa pahit keberatan pahit aja ada nang kayak itu jer ada juga nang makan padas kan ada merasa padas masin tuh di pokoknya ada lah orangnya sih dijual pakai sah dulu lah nasi goreng banyak anu Lombok kada padas pokoknya anu benar lain sudah penciuman gitu juga kalau jer. Nah itu pang sudah semalam Covid ya kalau artinya gampang aja bagi Allah hendak merubah sesuatu itu kun fayakun jadi sudah. Nah maka dari itu kita lalu harus belajar merasa apa namanya merasakan nikmat Allah, belajar kayak orang mati. Aku ini kada melihat kecuali diperlihatkan, kada mendengar kecuali diperdengarkan, kada bernapas kecuali dinapaskan. Kayak itu seberataan. Ini belajar mati innalillah wa inna ilaihi rajiun. Bulikakan aku ini kada melihat, kada mendengar, kada hidup dihidupkan, diperdengarkan seberataan. Jadi tauhidkan Allah, kembali kepada Allah zahir batin, zahirnya melaksanakan syariat, batinnya zikir terus dengan Tuhan. Ya kalau nah itu kalau kelakuan Nabi mun kita hendak mutabaah lawan Nabi secara batin, Nabi itu selalu kontak dan kada pernah lupa kepada Allah. Empati Nabi itu bentuk daripada mahabbah kita, kecintaan kita kepada Rasulullah. Ya kalau orang mahabbah dengan Nabi itu bisa dengan baca sholawat, bisa dengan mengikuti sunnah-sunnah Nabi, itu mahabbah juga, cinta dengan Nabi. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Orang yang ketujuh menghidupkan sunnahku berarti cinta lawan aku, jar Nabi. Nah, aktiru dzikra hadimil ladzat yakni al-maut. Akhrajahu Ibnu Majah wa Tirmidzi aidan wa kharrajahu Abu Nuaim al-Hafiz bi isnadi min hadis Malik bin Anas
Ini banyak yang meriwayatkan. Kalau sudah banyak meriwayatkan tuh kada kawa kita mengadakan hadis dhaif. Jangan umpat bubuhan waluh lah. Bubuhan waluh tuh ngaleh. Nang baudu ka ini gin. Dhaif. Kada ka itu Nabi. Ba kunut sambatnya dhaif. Dhaif itu apa? Lemah. Lemah itu apa? Tinggalkan. Ya bungul benar. Orang bakunut suruhnya ampih bakunut. Kenapa? Hadisnya dhaif ya. Dhaif itu apa mananya? Lemah. Lemah itu apa? Tinggalkan. Bungul artinya. Iya, orang lihati dulu jalur-jalur hadis yang lain lagi tentang masalah itu. Amun beberapa sanad aja dengan matan yang sama kada kawa kita madahkan dhaif. Oh, bungulan bener. Udah sampai bungul aja. Nyata ada bungul. Alim Imam Syafi'i. Ya kalau banyaknya hadisnya yang riwayat-riwayat para imam-imam besar. Kok ada sembarangan itu? Dalam kitab Al-Azkar Imam Nawawi dibahas itu masalah kunut Nabi itu. Sambetnya kunut itu hadisnya dhaif. Maka dhaif itu mencibir pulang. Dhaif. Dhaif itu apa? Lemah. Lemah itu apa? Jangan dipakai. Ada tampiling lagi. Merusak benar nih Bian, merusak hukum. Merusak hukum. Kita ini bukan masalah karena kita masalah pakai kunut, Bang. Kadanya mencibir bana lawan hadis dhaif. Kada menerima lawan hadis dhaif. Hadis dhaif itu hadis. Dan kalau hadis itu dhaif karena satu jalur, lihat jalur yang lain. Meskipun jalurnya berataan dhaif. Ini jalur ini sanadnya dhaif, ini jalurnya sanadnya dhaif. Tak kumpul berataan kada kawa dikatakan dhaif lagi. Hasan li ghairihi paling kada hadisnya jadi terangkat karena sanad-sanad yang banyak tadi. Hasan li ghairihi ngarannya. Artinya hadis itu berubah menjadi hasan. Ya kan ada hadis sahih, ada hasan, ada dhaif. Jadi hasan, sahih itu bujur-bujur palit, hasan itu bagus, dhaif itu lemah. Kalau lemah tetamu bakuatinya. Nyol, nih si A lemah tapi kuat orangnya 50 tahun, 50 tahun, 45 tahun, 50 tahun bergabung mengangkat drum ka wae. Bekuat kalau kayak itu waluhai. Jangan dipadahkan sebuting, jangan dilihat saikung si A-nya, jangan satu sanad aja jangan. Satu sanad aja memungkinkan bisa memang dhaif, tapi dhaif itu di hati dahulu. Nah, itu ngalihaya bukan waluh nih. Ulun ini yang terus bila pandir waluh ini kan jujur sangit terus. Mudahannya sangitnya karena Allah. Kisahnya nih. Ya, tapi kalau bujur kalau mun kayak itu sama ya menghina Imam Syafi'i. Makan ada juga yang berucap guru jar. Mana tingginya jar, mana lebih baiknya perkataan Imam Syafi'i daripada perkataan Nabi. Nah bungul bener ini. Kenapa Imam Syafi'i dibenturkan lawan Nabi? Kada boleh ulama dibenturkan. Mana bagusnya? Bagus dua-duanya. Nyata lebih bagus Nabi. Tapi Imam Syafi'i kada bagus. Bagus. Sebab sini paham dengan Nabi. Perkataan Nabi tahu, sini perbuatan Nabi tahu. Paham tentang hukum Islam dan lain sebagainya, keilmuannya luas, itu Imam Syafi'i. Amun bagus Nabi, kenapa Imam Syafi'i pakai? Bungol benar ngaran itu. Berarti kada menerima mazhab, kada menerima ulama. Kita memahami Al-Quran hadis itu lebih selamat dengan cara pemahaman para ulama. Jangan sampai akhirnya salah-salah. Ya, padahal ada ya kayak itu. Nang memusut beratan bujur juga nang kayak ini bujur juga. Maka kebanyakan kita kalau bodoh ini kalau sambatnya apa itu bujur ngalih kalau nih. Nah coba lihat di madhab fikih itu boleh aja kayak itu ya sudah, berarti para ulama paham benar kisahnya. Bukannya nih kalau kada Quran hadis kada mau, kalau fikih itu sudah perkataan ulama. Kalau banyak perkataan Imam Rafi'i, perkataan Imam An-Nawawi, perkataan Imam Syafi'i, macam-macam Tapi mereka itu alim, paham Al-Quran, paham hadis. Jadi kita lebih selamat mengambil fikih daripada langsung kepada Al-Quran dan hadis. Bukan artinya menistakan Al-Quran dan hadis, kada. Cuma caranya supaya selamat memahami Quran dan hadis, lihati cara pandang ulama. Oh kayak itu kah cara memahami, ambil contoh. Nah malah yang sedikit, tidak apa-apa kalau
Misalnya nih, ada hadis memadahakan man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara dhihara. Barang siapa yang meninggalkan sholat dengan sengaja maka dia kafir yang nyata. Itu hadisnya artinya kayak itu. Kata muai si preman nang betato ada sing sembahyangan tadi bakal lubut ya mendum. Tak. Tuhan ini kami bongol. Kafir, neraka, masuk neraka jahanam nang paling bawah. Wah, tampiling orang. Nah, kada boleh mendahkan orang kafir. Amun dalam hatinya masih beriman kepada Allah, kada kafir. Hukumnya apa? Fasik. Yang ada sembahyang tuh fasik, dosa besar. Yang kada puasa, dosa besar. Tapi ini tetap beriman. Kecuali nyata-nyatanya bapada aku ini kada sembahyang karena aku ada percaya lawan Allah. Nah, itu kafir tuh. Tapi misalnya ujarnya guru ulun ini hendak kai sembahyang tapi nggak bener. Bener guru hendak kai melihat pian-pian tuh nah. Tapi pakai peci ulun hendak bener. Tapi kada kawa guru ulun nih. Ngali bener guring malam nih kada kawa. Kayaknya jam 4 nyet guring, jam 11 nya bangun. Tiap hari itu guru ulun kada begawi bang guru ngojer. Ya kalau tapi kayak apa? Hendak kayak ulun sembahyang kayak orang-orang tapi kada kawa. Nyambat hendak tapi kada kawa. Hendak tuh iman ngarannya. Masih ada iman, kada boleh kita mendahkan kafir masuk kada boleh. Siapa tahu kan jadi alimnya. Siapa tahu kita berubah. Siapa tahu bujur-bujur taubat, kalah kita. Nah, jadi kada boleh sombong juga kita. Itu cara memahami hadis tadi. Jadi jadi ulama kada mesti orang yang meninggalkan sholat itu kafir kecuali muta'ammidan di situ menyengaja kada mengimani. Kada sholat itu kada wajib. Aku sengaja meninggalkan karena menganggap sholat itu kada wajib. Aku kada percaya juga apa sembahyang. Habis waktu sembahyang aja. Ujar habis waktu pada kada mah bisa kan waktu kada. Wis waktu sembahyang juga bian. Kada jadi duit sembahyang. Kada jadi duit. Menggana di lubang burit waktu malah menggana di lubang burit jar. Waktu sujud sambutnya menggana di lubang burit. Nah, itu kada boleh tuh. Nah, kalau dia menghina sholat, mengingkari sholat, mengingkari kewajiban sholat dari Allah, itu kafir. Tapi kalau ulun hendak kayak guru sembahyang, tapi kuliah bener. Soalah pian sembahyang 5 waktu. Bilang kada ada sembahyangnya guru. Paling Idul Fitri. Ada juga. Itu masih ada iman ngarannya. Kuliah bener guru. Apalagi mun subuh nyaman bener guring gue. Baaseh pulang kamar ulun tuh guru. Bini sing bungasan. Itu jadi dilukupi keadaan sembahyang ulun. Alif bener gue. Malas ulun. Tapi ulun tahu sholat wajib. Nah, akuinya kada boleh. Nah, ini cara pandang ulama. Jadi jar ulama kada kawa langsung kita mendahkan orang untuk kafir gara-gara hadis tadi bunyinya kayak itu. Barang siapa meninggalkan sholat dengan sengaja maka dia kafir yang nyata. Antara ke sholat atau ini pun kada ulama nama merayakan nih kita bisa salah memahami. Lalu mencap orang kafir kada sembahyang. Nah, di hati dulu kenapa? Inya kada sembahyang tuh kenapa? Koler berarti fasik aja. Tapi munnya menyatakan diri kada wajib sembahyang tuh apa sembahyang tuh bubungulan sembahyang tuh. Nah, hati-hati tuh. Ada wajib jadinya. Aku udah percaya lawan kewajiban sholat itu kafir. Nyata sudah kada hendak lalu berniat sembahyang. Kalau tadi itu kan hendak kayak guru aja sembahyang. Berarti memang ada hendak menggawi. Kalau tadi itu kada bakal sebab apa? Sebab sudah inya menyikapi sembahyang itu kada wajib. Umumnya madahkan sembahyang kada wajib adalah hendak berniat sembahyang. Kada ada. Beda kalau tadi ulun hendak kayak guru aja sembahyang tapi kalau benar. Nah, kan ada rasa hendak menggawi. Berarti madahkan itu wajib. Tidak apa-apa masih. Nah, jadi jangan salah memahami itu. Jadi kita bagus mengumpati cara pandang ulama. Kenapa ulama mengajari kita usoli macam-macam? Bagus supaya tahu cara berniat yang baik. Ini kada disalahkan bid'ah, ziarah kubur bid'ah, bertahlilan bid'ah.
Apa-apa aja bid'ah berataan ngalihai sudah hidup. Bid'ah berataan karena digawi Nabi. Itu definisinya buhannya itu. Mun kita memahami bid'ah itu sesuatu yang bertentangan dengan syariat, itu baru bid'ah. Kalau kada bertentangan, orang bertahlilan apa yang bertentangan kada ada. Orang hendak mengirimi orang mati, mengirimi Fatihah, mengirimi tahlilan la ilaha illallah, mengirimi Yasin. Apa salahnya kita membaca dan dibenarkan oleh para ulama-ulama. Nah, ulama lagi yang memahami hadis. Bahwa hadiah kita meniatkan mudah-mudahan hadiahnya ini sampai kepada Fulan bin Fulan, mudah-mudahan ausil tawabah hadza ini ila Fulan bin Fulan, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Nah, gesan apa kita mendoakan kalau kada sampai, kalau kada ada manfaatnya. Ya kalau Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhumul amwat. Gesan apa kita mendoakan orang mati yang kada ada manfaatnya? Kan rukun kalau tuh doa tuh. Nah, ini memulai terus. Habis ke waktu? Hah? Belum? Maknya berbunyi kaki nak? Sudah aman udah berbunyi. Ada hadis lagi. Ani bin Umar qol kuntu jalisan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa jaa rajulun minal ansari fasallama ala Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah ayyul mu'minina afdal. Ujar Ibnu Umar, aku duduk bersama Nabi. Lalu datang orang Ansor, orang Madinah, memberikan salam kepada Nabi, lalu berucap kepada Nabi, Ayyul mu'minina afdal, wahai Nabi, orang beriman yang afdal itu kayak apa? Qala ahsanuhum khuluqa. Ujar Nabi, yang bagus akhlaknya. Qala fa ayyul muslimina atyas, orang muslim yang cerdas itu kayak apa? Nang pintar tuh kayak apa? Qala aktaruhum lil mauti dzikra wa ahsanuhum lima ba'dahum isti'dada ulaikal aqyas. Ujar Nabi, orang yang cerdas itu adalah orang yang banyak ingat mati dan bagus persiapan untuk kematian. Itulah orang-orang yang cerdas. Nah, ini orang cerdas. Pian behimat mengejar dunia 70 tahun, di situ mati kada beramal, maruginya. Maka duit 1 triliun umpama banyak bener. 1 triliun itu berapa? 1000 miliar kah? Banyak kejar pian. Pokoknya banyak, ada tahu juga pian deh. 1000 miliar. Kayak apa mah bisa kan 1000 miliar? Kira-kira dibawa mati lah. Dibawa ke kubur lah. Kada, kecuali anak-anaknya ini alim-alim juga. Kena duitnya itu gasan orang tuanya, gasan sedekah diniatakan, nah itu mengalir terus, kada apa-apa mun kayak itu. Tapi amun kita kada mengaji ilmu agama, kada mengingat akhirat, kada ada niat kayak itu, ini maka kada ada anunya, nol harta itu. Tapi kalau harta diniatkan untuk Islam, untuk dakwah, untuk perjuangan Islam, untuk menyantuni fakir miskin, untuk janda-janda dan lain sebagainya, bagus. Karena ada iman, ada Islam, ada agama. Janganlah. Sini belum berbunyi tapi ajan sudah. Pakai sah. Jadi di sini dipadahkan Nabi, aktaruhum lil mauti dzikra, nang paling banyak ingat mati itu orang cerdas. Sebab lalunya berkhidmat beribadah. Aku nih kena mati, apa dibawa? Ya kan cerdas memilih dunia kah, akhirat kah? Bagus tuh memang dua-duanya. Dunia dapat dan dunia untuk akhirat. Nyaman kalau beribadah, hendak umroh kawa. Ya kada? Hendak memberi makan fakir miskin kawa, menyekolahkan beasiswanya kawa, bagus juga itu. Tapi itu tetap apa ngarannya? Ingat kematian. Sebab apa yang dibawa setelah kematian? Amun kadada membawa amal, orang dengan harta dia beramal, mudahan jadi amal jariah terus. Ulah pesantren, amal jariah. Ya kada, olah masjid, amal jariah. Olah musola, amal jariah. Oh, itu luar biasa. Orang sembahyangan nah. Sembahyangan nang menyumbang meskipun kita kada berdoa, ya Allah ampunilah sampaikanlah pahala ulun sembahyang di sini kepada Fulan bin Fulan yang membangun masjid. Biar kada berniat ke itu sampai otomatis. Sebab kita kawas sembahyang di sini berkat mereka yang membangun.
dapat terus pahala. Jadi nyaman benar orang yang sudah membangun. Pokoknya bisa amal jariah. Amal jariah tuh jadi kita kadang hanya mengandalkan diri kita beramal, tapi mengandalkan orang. Pintar ngarannya tuh, itu nang orang pintar tuh di jurulun. Pintar memikirkan, mati, aku mati, amun beramal dengan waktu kohab. Amun terbatas diri sendiri habis kalau tenaga kurang, waktu kurang. Tapi kalau pintar tadi, ya tadi dengan hartanya melakukan banyak hal, bawa kapkah apakah nah itu teh. Bunyi sudah. Ini nang kuat, nang palit. Ya kalau nang soheh, lain doib lain. Mudah-mudahan ada barokahnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.